Minu jaoks räägib see näitus tahtest leida kontakti teiste inimestega. Läbi selle näitus kui vestluskontseptsiooni otsime kontakti siis ühelt poolt kunstnike ja publiku vahel või siis kunstnike ja erinevate kogukonnagruppide vahel. Aga iga kunstnik, kes siin näitusel osaleb, räägib oma lugu nendest sotsiaalsetest protsessidest, mis me ümber toimuvad ja mis meie endiga toimuvad. Malgorzata Mirgatas näiteks, kes on Poolas elav ja töötav Rooma kunstnik, räägib Rooma kogukonnast ja nendest erinevatest mustritest, mis Rooma kogukonda iseloomustavad. Ta kasutab selleks lapitehnikat valdavalt ja selliseid jutustavaid figuratiivseid motiive. Samas Chloe Anchis, kes on peamiselt siis võib-olla fotokunstnik, aga ka loob erinevaid installatsioone. Tema teostes on lood sellest, kuidas ema otsib kontakti ühelt poolt ise endaga, siis sellises keerulises ema rollis, aga ka võib-olla oma lapsega ja selle ruumiga, kus ta tegutseb. Diana Tamane räägib sellest, kuidas vanemad põlvkonnad meenutavad oma lapsepõlve mineviku ja otsivad kontakti siis nende kohtadega, mis mälestustes ringlevad. Aga võib-olla, mis neid kõiki teoseid ühendab, on just selline vahetu, siiras huvi nende sotsiaalsete protsesside vastu ja kuidagi selle inimliku kontakti vastu, mida me kõik vajame. Näitsel on veel kaks kunstniku, Maarit Murka ja Shelkaminja. Maarit räägib võib-olla natukene valulisematest aspektidest, et tundest, kui inimene satub selliseks märklauaks või sihtmärgiks, kellele suunatakse tohutult erinevaid surveid, ühiskonna poolt infot, võib-olla mõjutust olla ühte või teistpidi, käituda nii või naa ja kuidas sellega toime tulla. Ja Shelkaminja, kes on siis Rootsis tegutsev, aga Brasiiliast pärit kunstnik, tema küsib avaliku ruumi kohta ja avaliku elu kohta ja selle kohta, et kes on avalikus ruumis esindatud, kes saab kaasa rääkida, millised sümbolid, millised monumentid võib-olla, millised mälestusmärgid sinna luuakse ja kuidas need sotsiaalsed protsessid ja see ühiskonna kude tegelikult seal väljendub. Minu lootus on, et ühelt poolt need inimesed, kes siia näitusele satuvad, on nii-öelda lahked oma mõtteid jagama. Ehk siis siin näitusel on mitu viisi, kuidas seda teha. Saab jätta postkasti kunstnikele sõnumeid, saab kirjutada sõnumiseinale neid ja jätta kõigile lugeda. Ka kodulehel on selleks võimalus. Et ärge hoidke oma mõtteid ainult endale, jagage neid ka meiega, sest see on see, mida me väga teada tahame tegelikult. Kuidas teie neid teoseid kogete? Teiselt poolt ma loodan, et see näitus võib-olla toob esile selle, ühelt poolt kui tugevalt on kunst seotud igapäeva eluga laiemalt. Et see ei ole mingi omaette mull, see ei ole ainult kunsti pärast, vaid sellel on väga palju öelda ühiskonnas erinevatele inimestele, erinevate protsesside kohta. Aga kunstnikud tahavad ka kuulata ja tahavad teada saada, mida ülejäänud ühiskond arvab. Nad tahavad selle kohta õppida ja nad tahavad neid kogemusi siis omakorda jälle oma loomingus sünteesida ja peegeldada. Et ma arvan, et see tunne võiks siit jääda, et iga ühe arvamus ja mõte kunstiga seoses on oluline. Ma küsisin enda käest seda näitust luues, et milline võiks olla näitus kui vestlus. Sest ma tõesti arvan, et see on oluline luua kunstnike publiku vahel tugevalt kontakti ja mulle tundus, et üks loogiline viis seda siis realiseerida on just läbi publikuprogrammi. Ja seda näitus saadab siis üsna tihe publikuprogramm. Näituse natukene rohkem kui kuu aega kestev siis periood on jagatud viie kunstniku vahel ära. Igal kunstnikul on siis oma programmi aeg, mis on umbes 5-6 päeva pikk. Ja selles vahemikus toimuvad siis erinevad vestlused,
erinevad dialoogilised tegevused, need võivad olla ka töötoad, need võivad olla jalutuskäigud, aga selle programmi kohta leiab infot siis näituse kodulehelt vestlus.kunstimaja.ee, aga ka näitusel on programmi voldikud, kus on info olemas ja suurem osa nendest tegevustest on sellised, võib öelda võib-olla siis kuidagi väiksemates gruppides sellised intiimsemad koos kohtumised, kus me saame mõtteid vahetada teoste teemadel, aga ka kuulda publiku ja nende inimeste mõtete, kogemuste, mälestuste kohta, kes meiega liituvad.